Herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas. Wir können neuerdings zwei Uzis miteinander haben, aber ich habe gerne die M4. Sie gibt mir so schön warm. Don Peyote! Who am I speaking to? It's CJ. Hey, Truth, is that you? Might be. Might be a government algorithm trying to pick your brain, so don't admit anything. Whatever, man. What's up? I need a favor, Carl. Thought I could cash in some karma chips. Your credit good? I took some fellow travelers deep into the desert on a peyote safari a few nights back. We faced the inner light and communed with the Lizard King. Sound fun. How'd it go? That's the problem. I don't know. I'm in Los Santos. I woke up in a Japanese bathhouse about an hour ago. I have no idea how I got here or where the others are. They're probably fine. I don't think so. They were Brits, a band, and their managers. They have no experience about the desert. Okay. Where'd you make camp? I can go have a look. I took them up Arco del Oeste. Fantastic sunsets. Best start looking for them up there. Okay. Also hat ein paar Briten mit in ein Drogenabenteuer genommen und hat sie verloren. Er selber ist da in Los Santos verwacht, das ist die erste Stadt. Und ja, jetzt mal schauen, ob man die findet. Da haben wir so eine ungefähre Position gesehen, was campen sind. Das ist da hinten. Wie kommen wir am besten dort hin? Also normal einfach mal aus der Stadt raus, dann schaue ich nochmal drauf. He? Ei, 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 das ist schon der Drogenheini, der. Oh. What you been drinking? Drive by, Motherfucker! Jetzt machen wir mal Platz. So, also, jetzt sind wir mal außerhalb von der Stadt. Jetzt gehe ich da auf die Seitenstraße rüber. Also Seitenstraße ist, glaube ich, so eine Schnellstraße. Trotzdem nur zweispurig. Mal drauf schauen, wie wir am besten da links und dann über auf die andere und dann sind wir eigentlich auf der guten Straße. Alright. Beim Gandladen links. Ja, das meine ich mit Schnellstraße, die verkehren. Du zügig! Ich habe jetzt mehrere Todesfälle in 5 Minuten. Also jetzt muss ich auf die Straße dort raufkommen. Und da sind wir golden, he? Wie man so schön sagt. Golden. Golden geshowered. Ja, das zum Glück nicht. Vielleicht ein besseres Auto noch sollen besorgen, aber es pressiert! Sie sind vielleicht am Verdursten! Oder verhungern! Oder haben keine Drogen mehr. Ist alles schlimm. Oh nein! Ah doch, alles cool. Ich will den Rot. Cool. Wow. Ich könnte mir da jetzt auch etwas Flügendes holen, aber nein. Oh, nein, jetzt habe ich gerade den Dropper verpasst. Nein, noch nicht. Und es gibt gar keinen Drop. Also. Ah, mal. Gibt ein bisschen einen, aber nicht so extrem wie bei einem Dubstep. Okay. Sind's da? Nein, ich glaube nicht. Noch ein bisschen weiter, ne? Psycho! Alright. Ah, wir sind wieder da oben, huh? Don't stop! Hello? Hey, over here! Hey, man, you all right? Fucking hell! I'm fucking hanging! Stone me bloody crows. Where am I? I dunno, mate. I was having a dream. I Aber was das sind doch wanking keine over Brits. Some fat bird's tits when this twat turned up. Ah, doch. Maccer, you fucking psycho. You did it again, didn't ya? That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along. Told you a million times not to put stuff in my fucking drink. Oh, piss off, kidder. Who are you again? Oh, I'm a friend of the Truth. He said you guys might need a ride into town or something. But I'm a fucking raspberry. You're not a fucking raspberry. I can't feel my legs, RP. I've wanked the use out of them. Just stand up, you soppy cunt. We go through this every weekend. Ah. Man, what the hell was y'all doing last Ich bin ein Himbeere. A rag. Night? So where I'm taking y'all? I got a pal, Rosie. He's got some casino gig going down in Venturas. Sweet? All right. Fuck off, String. Oh, charming. All right, ladies, let's go. Come on. Fucking dog. Well, it felt like I couldn't feel them, honest. Ich komme gleich wieder. Ich muss noch ganz geschwind das Ladekabel holen. We can't walk back, son. Look at the state of us. Ja, ist gut. Pfiuh. Ich brauche ein Fahrzeug. Wait, I'm a Raspberry! Wenn ich mich nicht täusche. Oh nein. Oh, fucking bloody hell, man! Scheißdreck. Ich habe gemeint, da hat es so ein Fahrzeug, aber da ist nur der Tod. Ja. Wir sehen uns gerade wieder mit Auto und mit der Himbeere. Alright, also ich habe da so ein Scooby-Doo-Auto gefunden. Mal schauen, ob ich da kann Shaggy und den Scooby rein verfrachten. Unsere Himbeere. Fuck, ey. Die sind recht high gewesen, hä? Alright, come on, mate. Kidder, wait. Du musst halt hinten rein. Also, geh doch. To the Snake Farm. What the fuck? Aha, okay. Das ist gerade dort unten. Jetzt habe ich ein bisschen Angst, dass ich da irgendwie runterstürze, aber. So where's the rest of the band, guys? Maccer, where are the boys? I don't fucking know, do I? I remember snakes. Lots of snakes. It's a snake farm not too far from here. We can go check it out. Was? Oh, schön auf der Bremse bleiben. You look as pale as a drowned baby, man. Oh God. Oh, I think I'm gonna chuck. P, what you need is some food down your. Ist jetzt zum Kotzen. Next time with mayonnaise will sort it. Or what Ah. about a pickled egg? Oh, pull over now. Ernsthaft, oder? Ist wirklich. Komm schon. Fuck that pussy. Here we Also. are. Look familiar? Looks just like Salford to me. What are you talking about? Take a gander at 'em, fellers. Is that 'em? That there city boy has gone and been with my prize hog. Now I don't even get no sugar from her. And that one done screwed my sis. Oh, I had a terrible aching in my grinds ever since. Oh. Slap you silly for giving me and my fella the red bumpies. Tarnation! I'm a fixin' to give you a whooping for what you done and done to my young'uns. Oh Gott, er hat. Ernsthaft? Oh man, also sie sind mit seiner preisgekrönten Sau sind sie davon gegangen. Der andere hat mit der. Oh, sorry. Okay. Der andere hat mit der Schwester vom einen geschlafen und anscheinend haben dann jetzt beide Geschlechtskrankheit bekommen. Also der Brüder auch. Strange, eh? Just have to pray they've made it to civilization. Keyboardist and drummers are ten a penny anyway. Which casino is it? It's called Caligula's. Oh. It's on the Strip somewhere, I think. Oh, Caligula's, das ist das, was wir eigentlich ausrauben wollen. He? Ein bisschen Action ist gut. What kind of tits does this Rosie have? Big floppy sausage tits? Saddlebags or bee stings? Rosie's a man. Oh, what the fuck? Touching yourself. It's just for comfort, Pablo. This is a stressful situation, man. You're What? fucking telling me it is. Ah, can it, you two? Hey, he started it. Wow, also das. Ich glaube sogar nicht mal. Die brauchen nicht mal Drogen, um so wirklich durchgedreht zu sein. Wow. Just wow. Boop, boop, boop. Also, Caligula. Da sehen wir gerade mal unser zukünftiges Opfer. He? Hey, hey, hey. Soll ich ein Tattoo machen? Ich hätte Lust auf ein Tattoo. Ah nein, fuck it. Ich nehme an, dass das Casino wird am Strip irgendwo sein, weil das sind... Oh, sorry. Gestorben. Scheiße. Das sind praktisch alle Casinos am Strip. Ja, schau, da ist es ja schon. Wow, ja, stimmt. Das ist ja das Grosse, auch wo wir die anderen verfolgt haben. Unsere Psychofreundin. Caligula's Palace. Come on then. Let's go in and see Rosie. Aha. Kemp Holt, here to see Rosie. Hey, boss, there's somebody here to see you. Oh, go away. I have a migraine. Oh, hey, Rosie, son, it's me, Paolo. Oh, God. Despair is complete. Okay, let him in. Rosie, how are you, me old son? I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead, I get this. Come on, it's me, Kent Paul. Well, hello, Paul. What a pleasant surprise. Who the hell are these guys? These are my boys, Macca and Cole. Sup? You want any speckled doves, boss? I'm peeking on one right now. Top of the range, man. Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it. What's the matter, son? Too numerous, oppressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention. It's all right, bruv. Paolo can help. Give us some space, would you, son? I'll give you a tinkle later. All right, for sure. Not you, Macca. Oh, you twat. Oh, you twat. Alright. Ich denke, das Hey, ist... Woozie, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion. We can Alright. talk later. Cool. Also wir brauchen jetzt die zwei, um da ein bisschen ausspionieren und was weiß ich. He? Jetzt läutet wahrscheinlich gerade mein neumodisches Telefon wieder, weil ich sehe keine Mission mehr auf dem Screen. Yep. Das geile neue Telefon. All right, Cole? It's me, Paolo. Listen, Rosie's in a tangle, and I think you're the geezer to sort it out for us, okay, sunshine? Slip in the office and see me double quick. Yeah, thanks, man. I appreciate the opportunity. Zum Glück sind wir ja gerade da. Alright. Bin ich richtig? Ich weiß gar nicht, muss ich jetzt da wirklich durchlaufen? Also das gefällt mir gar nicht. Das ist wirklich ein Wüstes. General Suites. Intensive Care, okay. Oi, Rosie, liven yourself up. Carl's here. Hello. What's happening? Hey, there's some top fanny down at that pool, Pabsy. Leave it out, Dimlo. What's wrong with you? Well, are you going to tell him or shall I? I'm really screwed. Crack on, Rosie. Spit it out. I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit. But so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again. And that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino, so I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony. I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to them. Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick. Okay. The Sindaccos are on the warpath. Okay? I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Forellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, Okay, whatever. Relax. I'ma shoot over to the hospital and move the body or something. There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada bing. Bada bing. Ja, das ist eine üble Lage, die er da hat, zwischen zwei Families. He? Pick up Johnny Sindacco from the hospital. Alright, So here I am, about to try and rescue some guy that's scared half to death. If he wake up through all this, I'm screwed. Oh, das ist der, den wir aufs Auto gebunden haben. Das ist gar noch nicht so lange seither. Wow. Okay. Der kommt sicher freiwillig mit. Wow. I'm going the back, man. Da wird übrigens auch noch ein Militärfahrzeug stehen, also einfach so für die Info. Hello, sir. Can I help you? Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindacco. Mr. Sindacco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up. Uh-oh. Oh, okay. Thank you for your help. That's not very good. Gar nicht. Find the ambulance that contains Johnny. Rasch einen Blick drauf werfen, welches ist die nächste? Die auf dem Strip. Oben oder unten? Das ist gar nicht gut. Ich gehe jetzt mal gegen runter. Rechts. Versuche dort den Krankenwagen anzuhalten und wenn ich Glück habe, ist der Johnny gerade drinnen. Dort ist er. Wenn ich Pech habe, ist das Game so programmiert, dass es der letzte ist. Who knows? Aha, okay. Sie flüchtet in dem Fall, wenn ich ins reinfahre. Aha. Jetzt gehen wir gerade den anderen vom Strip holen, weil dann kann ich ein bisschen eher rasen, würde ich sagen. Hey! Ich verstehe es echt nicht, was die für Fahrregeln haben. Die können einfach von der linken Lane rechts rüber tatschen und. Hey Baby. Ja, schon gedacht, schon gedacht. Fuck off. Oh. Run track. Pum, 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 pum. Oh, no. Smash it up a bit and show the mafia you mean business. Damn, son, where'd you find this? For real. Oi, mate! Nein, jetzt sind sie gleich davon gekommen. Ich hab gedacht, jetzt sind sie... Nein, es ist gut. Fucking Idiots. Komm, komm, lass mich rein. Lass mich einfach rein. Wow. Nein, ich Idiot! I'm a fucking idiot. Alright. Let's try it again. Das Mal gehe ich gerade auf den los, da unten. In der Hoffnung, dass das mal mir der zählt, sozusagen. Und nicht, dass es einfach der dritte ist. Das müsste der dort einer gewesen sein, hm? Nicht zu wundern, ob es wirklich so ein Zeller drinnen ist. Ja, tatsächlich. Fuck! Man! Ich hoffe einfach, er verwacht nicht, weil wenn er mein Gesicht sieht, ist alles vorbei, oder? Was? Wieso ist jetzt der höher oben? Aha, ist einfach etwas Brückli hier. Bitte rechts. Komm mir entgegen. Das wär cool. Ah, oh, wirklich. Ich hasse so Games, wenn es so ein Zeller ist. I just hate it. Also immerhin schön auf dem Strip im Moment. Oh! Los! Los! Gib Gas, gib Gas! Ein anderes Auto sollen besorgen. Ja, das ist gut. Ich mache es jetzt eh kaputt, indem ich ein paar Mal in den Krankenwagen reinfahre. Aber... Scheiße, schon, wenn sie anfangen zu schiessen und meine Reifen treffen. Ich hoffe, ich kille nicht wieder. Komm schon, kommt schon, Muchachos, steigt doch einfach aus. Steigt einfach aus. I'm in business. Ihr wisst es nur noch nicht. Come on! Get out the car! Bastards! Fucking twats! Wie hat er es gesagt? Impuls! Sie fahren immer im Kreis. Ich hasse es. Sie haben das Gefühl, es kommt Unterstützung. right, who's messing with Forelli Fish? Yeah, who's got a death wish? Ha! Ha! Back to the Meat Factory. Aber ich will doch kein Hackfleisch aus ihm machen. Ich will schauen, ich will, dass er lebt. Dass ich nachher auch lebe. Wo ist die Meat Factory? Dort hinten. Also einmal rechts. Ne? Und da sollten wir unseren Weg schon irgendwie finden. Ist das Backup von der Mafiosis, oder? Yep. Ah, crap. Hör mal auf, schreien, Zeug. Also, Sirenen. Okay. Im Moment sind die Mafias ziemlich nicht gefährlich oder sie strengen sich überhaupt nicht an, eins von beiden. Weg. Da, ihr habt euren Johnny wieder. Der Heilige Geist hat ihn gebracht. Hey, Johnny, how you feeling? I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow. Ah, okay, sie haben nicht gemerkt, dass ich das gsi bin. Cool. Jetzt haben wir jetzt sogar ein C. Ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Wenn ich mit Blaulicht und Sirene GTA weiterspiele. Bis dann. Ciao, ciao.